bawmh an timhmi kong zong kha ka van langhter chih lai. Cun AA le MDF Mara nih Mara ram lei ah mipi mino kum tling lo he kum tling he hramhram in an tlaih hna timi zong kha ka van langhter chih lai. Falam update tlawmpal ka van tuah te lai cun Chinland Council operation an thok ṭhan cang maw? Zeidah an dirhmun si timi zong kha ka van langhter ṭhan te lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah i hngak pah in hla kan ngai chung hna lai i ti chorus pakhat le caang khat hrawng in share tu in khan nan hawile ca rak tuah piak hna u law hla tu kan ngai chung hna lai mu. Share tu rak tuah piak chung hna u law. Kan ram le miphun ca tiin Lenrual hawi ṭha hna cu hawi dawt hna he ṭhentak in tluang dang ah lileng in chungtling tein nuam tein um caan hna an ngai ve ṭheo lai ka ti. Nupa hna ai hram thawng ka thei. Khua dei deng cang lai. Nan hawile ca kha share tuah piak chung hna u. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Awk dang a lung lo, nang na theih bang si ko seh. Ti in thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Dang a lum lo, nang na duh bang si ko seh, tiin thlasa kan cam. Ok. Hla kan ngei cu mah bia kha siseh law thawngpang chung ka lut ko hna lai i nan hawi le kan dawi kan dawi te ko hna seh law ti. Nanmah tu nih khan share tu rak tuah piak cio hna u law nangmah bantuk in nifatin Laitlang ah cangmi, Kawlram ah cangmi, Chinram chungah ram hnihnak ram thumnak ah cangmi thawngpang tete kha thei le hngalh peng ah duh ve mi an si bantukin nanmah tu nih zawnruahnak he share tuah piak ve hna u timi kha thawngpang chung ka lut hlan ah va chim le nawl hna ka van i duhmi hna a si. Share tu na tuah piak hna u. Nizan live ka van thla kho lo. Kip zong kha ka thla kho nizan tini zong ka thla kho lo. Inbox ah cheukhat nih caan an ka kuat zia na kan tlau tak. Thawngpang na kan than ti lo tim tete um. Nizan khual ka tlawng. Khual ka tlawn tikah zeidang si lo i ka page zong ka van tar bantukin kanmah Chinland Council ralkap CNA le CDF nih an ra lak nak an ra lak ciami sakhan 2023 hrawng in ra lakmi sakhan pawl kha zoh ka va duh. Hmuh ka va duh cun kan ralzaam cheukhat umnak hmunhma zong kha ka va bi pah caah khan khual ka tlawnnak in ka tlun a tlai i ka van lang kho lo i mah ruangah cun nan sinah ka van i lang kho lomi kha si nang ka theithiam lai ka van i nawl hna. Okay. Kham dawt len hin kan hngak ko. Okay. Hrete hlawn cio na phan lo ngaimi a lo e tuzan cu. Ka ceih pah. Zahan zan ka tlun bak zan khuan dei ka it tu chun chun ni tlak ka it i tunai fairung kha ka thau i a ka van ceih pah i si okay. Romeo Cinza hello dam ko lo maw ka dam ṭha ka lawm na dam ve lai ka ruat nan nan dihlak nan dam cio lai ti ka ruah i a hmasa bik ah tu lio hin bantuk in dothlennak kan kalpi lio ah Kawlrampi ah ngaihchiatnak thawngpang a thar in li hninhnak kan van theih tikah lungcan um lo ngaingai. Sihmanhsehlaw zeipaoh hin Pathian nih a khanmi le Pathian program tangah ummi si timi tu hin kan lungthiang chia hna usih law kan umnak cio tu in pakhat le pakhat thlacam i bawm hna usih law Pathian nih zeidah kan timhpiakmi si ti tu kha hngal i zuam cio hna usih timi kha bia hmaṭhi phun chimchih ka van duh i a si ahcun zeidang thawngpang kan thawk hlan ah CC operation dirhmun kha ka van kal ka van kal hmasa lai i CC operation kha zarkhat hrawng cu a rak i din. Olan chuang thawng kan thanh hna bantukin Chinland Council nih operation an kalpinak Kale Gangaw karlak zarkhat hrawng an din i atu ahcun an thawk ṭhan cang. CC operation kalpi ṭhan a si cang i kahdohnak an pehzul ṭhan cang timi kha chim ka van duh i atu CC operation kong he pehtlai in hriamnam an herh ngaingai. An thazaang darcemnak cu hriamnam an si. Minung thazaang in cun an um ko. Eiding tirawl zong an har ngai i hriamnam an herh ngai caah khan kan si khawh tawk tein Kale Gangaw kala operation a kalpimi CC Chinland Council CDF cheukhat CNA KKG hna phu i fawn in operation kalpimi a dirkamh hna usih timi ka chim ka van duh cun Kale Tamu ka chim tawn bantuk i KIA, PDA, KIA le PDF cheukhat le KIA, KNA nih an kalpi ve. Kale Tamu operation ca zong thlacam bawm hna usih. Kale Gangaw ca zong operation bawm hna usih timi operation kalpimi kong he pehtlai thlacam bawm hna usih timi zong kha tuzan ah van chim chih ka duhmi a si. Cun Thantlang le Hakha karlak hi kahdohnak cu tluk in a fak lo nain ka chim bantuk in Hakha le Thantlang karlak ummi Timit in Hakha lei kam ah ummi sac ralhrang pawl hmailei ah phone an i tim peng. Thantlang le lu an i tim peng i CC ralkap hna nih an kham tawn ve hna caah an kham ve hna caah cunglei in bomb tulio hi an van thlak ngai i bomb thong le meithal thong tete a thangpa lio a si timi kha Hakha le Thantlang karlak dirhmun ka tlawmpal update ka van tuah khomi siseh law Thantlang hi operation a ngai cang kalpi lo tuchun ah Thantlang CDF lei cheukhat zong he kan i chawn i atu lawlaw se hin operation an kalpi lo i zeitik ah dah an kalpi ṭhan ti lai timi kha cu mipi sinah van langhter awk ṭha lo caah khan lawlaw se cu kahdohnak a ngai hin Thantlang khuachung zong a um lo timi zong kha update chih ka van duh. Cu Hakha zong he atu lio ah kahdohnak kong he pehtlai in thawngpang thar a um lem lo. A caan i Falam khuachung i bomb a thla ding jet fighter chikkhat te a van kai i Hakha khuachung a van hel i a kir ṭhan timi thawngpang. Cun sac ralhrang nih pehzulh in mei an hmit piak hna. Phone line an thah piakmi hna an thah piak hna timi kha thawngpang ka lak khawh tawk le ka theih khawh tawk si i Hakha siseh, Hakha Thantlang siseh, Hakha le Thantlang karlak kawin pehtlai update kan pek khawhmi hna cu mah kha si. Thil pakhat online chungah private in ca ka kuatmi zong nan um i inbox zong ca nan ka kuat zeidah si ti ahcun Chuncung Chuncung Baptist biakinn ah bomb a thlak timi kha kan hnulei zar in thawngpang theih a si cang. Nain Than Hakha zong lan an phi dih. Chuncung khua zong lan an phi caah khan update a rannak kan tuah kho hna lo i keimah nih ka hlat khawh tawk tein cun Chuncung Baptist biakinn ah bomb a thlak timi kha thawngpang dik lo a si. Baptist biakinn ah thlak si loin Tlangzar Baptist biakinn tu ah a thlakmi a si. E Chuncung ah teh bomb a thlakmi ti ahcun Chuncung zong a thlak ko. Chuncung ah Inn pakhat a thlak i mah inn pakhat a thlakmi cu a rawk. Cun mah inn pakhat a thlakmi nih khan a pawngkam inn a hnursual timi kha thawngpang ka lak khawh tawk si. A hmun ah ummi ka si lo i keimah nih ka va zohmi si lo. Ka lei keimah nih ka pet lei khomi sin in thawngpang ka lak khawh tawk kha si. I mah kong he pehtlai in Chuncung bomb thlak kong ah thi le hliam an um lo i inn belte kha a rawk. Pakhat hnih hrawng a rawk timi kha thawngpang ka lak khomi a si. Chuncung Baptist biaknak bawm a thlak timi belte kha cu thawngpang dik lo si i Tlangzar Tlangzar Baptist biakinn tu kha a thlak tiin thawngpang keimah ka lak ning si. Ema kong he pehtlai in ka palnak um sual si le rak ka bawm te law keimah zong atu ka umnak hmun tein thawngpang ka lak khomi kha mipi sinah sharing kan lei tuah ve mi hna kha si i Chuncung bawm thlak kong ah mipi lungretheih awk um lem lo. Thi le hliam an um lo, inn belte kha rawk timi kha Chuncung Chuncung khuapi bomthlak kong hi pehtlai nan sinah thawng kan thanh khomi hna le update kan tuah piak khomi hna kha si. Asiahcun Falam kahdohnak ah kan lut lai i cheukhat nih online chung Falam kahdohnak a dai ko nain bom a thlak peng timi thawngpang le a dai lo. Falam kahdohnak a dai lo. Kahdohnak kalpi si nain cu hlan bantukin tlu a fak lo. CB lei zong ka chim cang bantukin hliamtuar tete an um ve. Cun meithal lei meithal kuan lei chambaunak tete an ngei ve i kahdohnak tu kha fakpi in amah lei nih an kalpi lo i chikkhat cu hlan nakin fak lo deuh in khan kahdohnak khi a um khi a si. I kahdohnak van fak ṭhan lai. Cunglei in Zack Fighter World Tour nih bom pehzulh ah thlak hna timi kha cu a dik. Asinain kahdohnak taktak a dai, kahdohnak an tuah lo timi kha cu lih thawngpang si. Pehzulh in kahdohnak cu an kalpi ko nain cu hlan bantuk in a fak lo. Point tlawmpal point cheukhat zong CB nih an lak i cun bunker cheukhat zong an lak timi ka thawng kan thanh hna bantuk in atu kahdohnak hi pehzulh a si. CB operation kong he pehtlai in a dai timi kha a dai lo. Kalpi cu ma si. Falam zong hi inn cheu thum ah cheu hnih hrawng cu a kang ve cang. SAC ralhrang nih bom an thlaknak le hramhram in inn an khangmi he pehtawn in inn le lo zong a rawk ngai ve cang timi zong kha tuzang lei ah Falam operation kong he pehtlai in mipi sinah update ka van tuah chih khawhmi si sehlaw. Kahdohnak cu pehzul si ko nain kahdohnak belte kha a fak lo timi ka chim ka van duh i Falam kahdohnak hi cuhlan ka chim bantukin cunglei kahdohnak a um i cun 268 kongpi chungah a ummi SAC ralhrang le CB pawl karlak kahdohnak a um i cun SAC ralhrang nih thazaang ra chap ṭhanmi ralkap pawl le Falam khuachung mah 268 kong chung si loin 268 kong leng ah ummi ralkap pawl le CB le a teams pawl karlak hi kahdohnak um. Chim duhmi cu Falam hi kahdohnak hi phun thum hrawng a um i cunglei kahdohnak, tanglei kahdohnak phu hmun hi hrawng ah um timi kha tuzang le mipi sinah update ka van tuah chih kho selaw Falam kahdohnak a dai timi kha a daimi si lo kahdohnak tu kha an show deuhmi a si timi kha tuzang le ah update kan pe kho chim hna kha selaw okay a si ahcun van pe chap ka duh rihmi cu zadar thazang he a ṭhawng ngai cang. Mah ka chim ruang hi mipi nan tha nan thinphang seh ka tinak si lo. Thil cu a dik ning te chim a hau. Mah ka chim ruangah hin CC hruaitu hna zong biatak deuh te an ralring a hau i an daithlang awk daithlang awk ṭha lo. Cun cu hlan kahdohnak an kalpi dan le 2025 hnu i kahdohnak an kalpi mi Zadauri area ah hin CC nih tampi thil an thlen ding a hau thlen ding a um. Ralbawi hna nih an tactic kan ti la cu Raldo tuk dan kalpi dan zong thlen a hau i motor hman caan ah motor hman ding i ke kal awk a ṭhatnak cu ke kal in a ṭha timi kha vun chim chih ka duh. Atu ZRA hin 2024 2021 in 2025 karlak an tha zong zoh ah cheu thum chungah cheu khat le cheu khat cheu khat le cheu kan ti la maw cheu hnih hrawng cu ZRA pawl an tha zong a ṭhangcho. Zei bantuk le ti cu ralkap thazaang siseh, hriamnam thazaang siseh, ZRA pawl an ṭhangcho taktak. Cu hlan ah ZRA le CC biatak tein kahdohnak ra chuah hi atu Chinland Council a dir hnu si loin Chinland Council a dir hlanpi a si. Chinland Council cu 2024 January thla lawng ah a dirmi si. Cu hlan ah cun CJDC ah khan rak i phone i CJC min in kha zei paoh kha rak kalpi kha si. CJDC min a piat hnu in kan ti la cu a piat hnu in an chuah hnu in CB lei poh ICNC ah an phone ve i AA he rian an ṭuanṭi. Cun ZRA zong Myo Hlan he an phone i rian an ṭuanṭi ve i CC zong Chinram chungah hriamtlai phu phu 18 i phone in an dir ve. Mah Tongzang Tongzang ah ZRA le Myo Hlan a ummi pawl kha ZRA ka ding ah khan CC ralkap nih Tongzang ah an kal lo, Chika an kal lo, Tidim peng ah an kal lo. Atu Tidim peng i a ummi sac ralhrang pawl operation tuah ding ah CC ralkap an kal. An kal tikah ZRA lei nih an rak kham hna i kam hnih karlak kahdohnak rak chuakmi kha si. Mah lio ah khan kahdohnak rak chuak i CC le ZRA pawl kha sorry Min Aung Hlaing ralkap le ZRA pawl Chinland Council ralkap nih an rak ṭhawl hna. An rak ṭhawl hna i an umnak hmunhma an ting i an lak. I caan saupi CC nih an uk an uk hnu ah ZRA pawl Min Aung Hlaing he biaruahnak an ngei i Min Aung Hlaing nih Ralkap tha zong 300 nan tlin ahcun hriamnam kan pek hna lai, kan dir hna, kan bawm hna lai tiah biaruahnak an ngei. Mah hnu ah okay an ti i thazaang an rak i hrim i ZRA pawl ral do khomi minung 300 an tlin hnu ah Min Aung Hlaing nih a bawm hna, a dirkamh hna. Video zong ah ka page zong ka post cang i voikhat cun ka rak chim bal cang. Mah hnu in ka kahdohnak ZRA pawl ambush an van tuah ṭhan hna i an van rat hnawh hna i kahdohnak thok ṭhan. E mah lio hrawng kha cu an thazaang tluk ah cak lo. An thazaang tluk ah cak lo 2024 ah khan kahdohnak cu a um pah lengmang nain 2024 chungah khan ZRA le Chinland Council zong Zoro hruainak in Mizoram ah remdaihnak an ser. Remdaihnak an ser hnu ah kam hnih karlak kahdohnak um i CC lei zong thi an rak um i hliam an um i ZRA lei zong thi an um i hliam an um. Ka zawn chim ka van duhmi cu mah hnu ah ka kahdohnak a van dai ṭhan. A van dai ṭhan tikah Min Aung Hlaing le ZRA karlak pehtlaihnak a van um ṭhan. A van um tikah Kale Mandal Kalaymyo lei in Tidim ah a ummi ZRA pawl sinah sac ralhrang hriamnam a thar in rak phan. Drone siseh, cun sac ralhrang ralkap thazaang cheukhat siseh, cun hriamnam a rak phan ṭhan i mah a rak phan ah kha cun ZRA pawl Kumtling si hna seh, kumtling lo si hna seh, training kai tharmi le ṭingṭang kai tharmi a thar i tam ngai an um. Cu hlan kum li chung an thazaang le tukum 2025 ZRA an thazaang hi ṭha tein van tuak ahcun ai dang tuk cang. Van tuak lo cu hlan, cu hlan kum li chungah cun Chinland Council ralkap zong nih ZRA hna cu kah awn tlak lo. Kan kah hna le kan kah hna le an zam peng kan dawi hna timi te kha um. Atu ah van tuak law January le February thla chung lawngah ZRA nih Chinland Council ralkap ka chim cang bantuk ambush vui hlei li an tuah. January le February thla chung lawngah vui hlei sarih kahdohnak um CC le ZRA karlak ah. Vui hlei sarih chungah vui hlei li cu ZRA nih ambush an va tuahmi hna a si. Cun a tangmi kha cu CC pawl khual an tlawnnak ah le a herhmi thil an kalnak ah kahdohnak um tawnmi kha si. Le vui hlei sarih chung vui hlei li ambush an tuah hna. Zeiruang dah hin tluk in ZRA nih Chinland Council cu hlan nakin an ngam dih hna i an zuamcawh. An ralkap thazaang a ṭhawng cang i hriamnam ṭha an ngei cang timi kha fiang. Cu lawng si loin Kuki he atu a do cuahmah mi ZRA Mizo Manipur ram ah ummi thazaang le Chinram chung ummi Manipur thazaang ZRA thazaang an ai fawn cang. Hmunkhat te ah CC doṭi dingah hnatlaknak an ngei cang i cun Manipur ram chung ummi ZRA pawl zong tu Tongbeng, Thongbeng timi maw atu cu New Eden tiin minthar an bunh ka ti kha India ramri le Chinram ramri ah a ummi ZR, a ummi ZRA pawl sinah Manipur ram ah ummi ZRA pawl cheukhat rak i fon. Le an thazaang hi an fon tawn cang i tu ruahning bantukin cuhlan bantukin an dar ti lo an cak ngai cang. A tang rimi zeitluk nan thazaang ṭhawn ti la tim cu ka thei lo. Le ka zawn chim ka van duhmi cu ZRA an thazaang a ṭhawn ruangah hin CC nih a ṭih hna ding si lo i a kan tei la ka tinak si lo tongzang an lak ṭhan la ka tinak si lo i Chika aw Yimpi Tidim peng i sakhan CC nih an lak ciami pawl an lak ṭhan la ka tinak si lo. Ka van chim duhmi cu kum thum kum li a liam cangmi ZRA thazaang le atu i ZRA thazaang hi ai dang cang. Ralkap siseh hriamnam siseh an thazaang a dang cang. An cak ve cang. Cucaah CC lei hruaitu hna zong nih biatak tein kan ralring hau cang i anmah lei khi dalan an ṭhawng ngai, spy an thlam ti a ṭhawng ngai caah Chinland Council lei zong nih biatak tein kan ralring ve hau i kan lam dingmi lam le kan zul dingmi lam le kan umnak hmunhma hi ṭha tein kan ven a hau cang i daithlang lo awk daithlang kan ṭha ti lo. Atu ah rauhhlan ah Hakha zong ka van si lai. A rauhhlan ah hmun dang ka dang ah operation kalpi si te lai. Hmun dang ka dang ah operation kalpi a van si ve cang lai caah ZRA nih hin an hngami cu Chinland atu khi Kale Gangaw operation an kalpi. Cun Hakha Thantlang van kah tikah ZRA nih caan ṭha na lak ti lai i CC zeitian dah ambush an tuah ṭhan hna lai, an kah ṭhan te hna lai, hohmanh nih kan thei lo. Chim ka van duhmi cu ZRA sinah hin Chinland Council ralkap hi a fimkhur taktak a hau cang i a ralring taktak a hau. timi zong kha chim ka van duhmi si. Phone ha ka khawl lengmang ve le. Atu lio kan dirhmun ah CC caah cun AA si hna seh, ZRA si hna seh, Min Aung Hlaing si hna seh, ral tam tuk a ngei cang i dotu le a kal hnawhtu tam tuk an ngei cang. CC hmunram hin zeitindah kan lak lai i kan chut lai i Chinland Council pi hin Chinram ah zeitindah kan hrawh khawh lai timi hi AA nih CB hmang i a zuam cuahmah ve bantuk in ZRA zong nih Min Aung Hlaing hmang i a zuam cuahmah lio si ve. CC hi a lai a ummi a si i a ki veve in a sir veve in a hnu he hmai he CC nih atu ral a ngeih. Ka zawn zeiruang dah CC i ralring seh ka ti bantuk in mipi zong kan ralring ve hau. CNA, CDF thazaang kan ṭhawnter a hau i CDF, CNA zong nan thazaang a ṭhawn a hau. Hriamnam thazaang siseh, ralkap thazaang siseh, cu hlan nakin tukum 2025 cu CC hi a ṭhawn a hau i a cak a hau. A ruang cu CC hi a ral nih a kul tuk cang. Tuak ung law CB le AA nih atu an kulh. ZRA le Myohla nih an kulh. Chinram chungah Chinram dothlennak a kalpimi ah Chinram a fa ce kan sim na kan si na a tlawm cem kan si na ral ngei cem. Hriamtlai phu a dir tam cem kan si. Chinland Council hruaitu hna zong daithlang kan ṭha lo i CNFA CDF zong daithlan lo kan ṭha lo. Kan ral nih a nam bak kan nam thluahmah tu ah hin. Zeitindah Chinland Council pi kan hrawh lai timi an tuaktan cuahmah lio a si i Chinland Council pi zeitindah ṭhutdan kan chuh lai timi an timtuahnak an ngei cuahmah lio a si. Mah bantuk bia hi online chung hmanh nan chim lai nan ruat ka ruat lo i ka thei lo. Nan thei bal lai zong ka ruat lo. Nain a chunglei in thil a cangmi te hin ka theih kho pa ve caah CC a rawk khawhnak ding ah tu ah timhtuahnak a ngeimi Chinram chung hriamtlai phu tampi an um caah Chinland Council pi a fimkhur a hau i a ralring taktak a hau timi kha tuzan ah mipi sinah van langhter chih ka duh i ka bia zong ralbawi pawl zong nih nan thei ko lai i CC le hruaitu zong nih nan hngalh nan ngei ko lai tiah ka ruah. Nan fimkhur a hau. Chinland Council pi rawk kan duh nan, nan duh lo i ZRA le AA nih kan hmunhma chuh nan duh lo ahcun nan fimkhur a hau, nan ralring taktak a hau timi kha tuzan ah ZRA nih timhtuah an ngeimi kong he pehtlai in van chim chih ka duh i zeitik ah dah ZRA nih hin Chinland Council pi hi ambush a tuah ṭhan te lai i a kah ṭhan te lai timi cu ka thei lo. Nain a caan a phan zau lai. Timhtuahnak ṭha ngaingai an ngei. ZRA lei nih inbox ah ca an ka kuat a tam cang. A rauh hlan ah nan nei ah kan ra ṭhan lai rak ready ung timi thawngthanhnak ka sinah voi tam tuk an tuah cang. Inbox chungah. Ka leh ve hna cu van ra ko nan duh ahcun ka ti ve hna. Cu hlan bantuk ZRA kan si ti lo. Kan thazaang a ṭhawng cang kan ready cang si do ding ah. Zongam ram Tidim peng kan lak ṭhan dih lai kanmah nih kan control ṭhan dih lai timi ZRA lei cheukhat nih inbox ah caan ka kuat i ralrin zong rak kan pek. Chim ka van duhmi cu CC zong kan ralrin taktak a hau i cu cu hlan nakin 2025 cu ZRA kong ah siseh AA kong ah siseh Chinram chung hriamtlai dang phu sin ah kan fimkhur taktak a hau i kan ralring taktak a hau timi kha van update chih ka duh i mah kong he pehtlai in ZRA nih statement pakhat an chuahmi a um. Mah cu zeidah si tiah cu online chungah tulio a linsa ngaimi ZRA nih bank cinnak ah an control area bing an cinter hna timi kha si. Kan cintermi hna si lo. ZRA nih bank kan cintermi hna si lo. Bank a zuartu cu Chinland Council si lo le mipi ralkap kan si ai timi pawl nih Mizoram ah bank an zuar i bai ngai timi te kha online chungah a leng. Mah kha cu lih a si timi kha langhter ka duhmi a si. ZRA nih mah kong chimmi kha cu lih a si i a hman lomi a si. Mipi nih nan hmuh tikah va zum te hlah u timi zong kha va chim si ka duh. Okay. ZRA le CC karlak kong he pehtlai in van langhter ka duhmi cu mah kha siseh law atu kan van lu dingmi cu AA le CB karlak ah sacho an ngeihmi Cu hlan ah a lang bal lomi kha a van lang caah ka van langhter ko lai i mah ka langhter ruangah hin CB le CC i rem hna hlah seh ka tinak si lo i CNC drafts an suaimi siseh tonbiaruahnak remdaihnak an ser cang lai timi kawl pehtlai online chungah cun kan hmuh. Na tu tiang ah cun zei pipa chuak lo i zei si poah ah thil dik cu a sining lang ko seh ka ti caah ka van langhter ko lai. CB le AA karlak ah sachoh phunghram an rak suaimi a um i mah phunghram an suaimi kha CDM Mara hruaitu cheukhat nih an langhter ning mipi sinah ka van langhter lai i mah sacho an sermi le CB le AA karlak ah rem phunghram zul ding an tuahmi kha pahra hrawng i an van langhter i an langhter ning tein khan ka van chim lai i keimah zong nih cu hlan ah 2024 chungah CB le AA sacho an ngei fuai tein cu an chuak kho la lo CB pawl timi kha ka rak chim cang. Okay, pakhatnak ah Palewa le Sami cu AA nih a dihlak i uk dingah le CC nih a doh ahcun CB nih AA lei kam in a dir lai timi sacho pakhat ah an ngei timi kha an langhter. A pahnihnak ah Cindong khuapi cu AA le CB i bawm in kum li chung a uk lai timi a pahnihnak ah sacho an tuah ṭhan. Pathumnak ah Matupi khua le khuapi cu AA le CB i bawm in kum li chung an uk AA le i fawn in kum li chung an uk lai. Palinak Lailengpi khua cu AA CB kum nih kum li kum li chung an uk lai. Panganak Chinram chungah a dang khua AA le le CB i fawn i hmunhma pakhat an lak a si ahcun a herh ning in hnatlaknak kan tuah ṭhan lai. Paruknak AA le CB cu hriamnam phesa bawm ding in hnatlaknak an ngei. Cun pasarihnak hriamnam an lakmi a um a si ahcun AA lei le CB lei i half ding, i cheu ding, i phawt ding tiin khan lungthin an rak ngei. Pariatnak hliam a tuarmi ralkap an um ahcun CB sizung ah si loin AA Rakhan sizung ah AA pawl sizung ah thlopbul an si lai timi kha pariatnak an ngei si. Pakuanak ah CB nih CC a doh tikah AA nih a herh ning in a bawmh lai. Cun Chinram vialte CB le AA kut chungah a phan dih lai timi kha pakuanak ah sacho an ngeimi si. Pahranak ah zulphung kan tuahmi a zul lomi cu a herh ning in dantatnak kan kan ser kan tuah lai i dantatnak kan pek hna lai timi kha sacho an ngeimi le phunghram zul ding pahra an suaimi kha amah lai CDM Mara lei nih an langhtermi tuzan ah mipi sinah kan hrawm chih hna i ka rak chim cang bantukin 2024 lio ka rak chim cang bantukin CB le CC sacho an rak ngei. Kam hnih karlak ah fawi tein CC le CB tawmrelnak an ngei zongah AA a chuah lo ahcun zeitik hmanh ah remdaihnak taktak a chuak kho la lo i sacho ṭha tuk ṭha tein rak ngei cang timi kan langhter bantuk in atu ah tak ah a lang cang ko. I CC le CB pehtlaihnak hi fawi tein cu a cat dingmi thil a si lo i fawi tein cu a tlau dingmi a si lo timi kha tuzan ah van fianter chih ka duh. Kan mifim tampi le kan cathiam tampi online cu interview an tuah hna tikah bylaw CB nih a bylaw chia i CC nih a bylaw chia cun remdaihnak a chuak colh lai. Buai deng um lo timi kan mifim tampi nih an chim online chungah. A si lo ka ti cang. A pheng ah an lai ah AA a um ka ti cang bantuk in atu ah sacho an ngeimi zong thar in ka van langhter ṭhan cang. E, remdaihnak ser hna la seh ka tinak si lo. Remdaihnak an kalpi mi kawn pehtlai. Rakhan AA kan ram ah um chung paoh i AA, CB area ah AA nih rian a ṭuan chung ai control chung paoh cu kam hning kala remdaihnak hi fawi tiang chuak kho la lo i CB chung hmanh i CC le tel an duh ahcun an dihlak in an i tel kho la lo, cheukhat te lawng an tel kho lai timi kha tuzan ah van langhter chih ka duhmi a si. Okay, atu lio ah rang deu ka van kal ko lai mu, keimah ka lu fak pai ka van dam pa lo eh. Atu lio Kawlram lihnin kong he pehtlai in nunnak a liam cangmi hi research an tuah ning ah minung thongkhat le pahnih leng an si cang. Thongkhat leng an si cang i mah chungah a hliam a tuarmi hi thongkhat le zasarih leng thonghnih le zasarih leng hrawng hliam a tuar cangmi an si. Mah chungah Mah bantuk harnak a tongmi le lihninnak nih a denmi hna khua tam deuh cu Mandalay khuapi chung ah minung 690 ruak hmuh si cang i hliamtuarmi hliam a tuarmi 1670. Okay, ca tawinak ka van chim ko lai mu. Cun an dihlak in A ruak an hmuh kho cangmi thongkhat le zei fai an si i 2700 fai hi hliam a tuarmi an si timi kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in zeitik ah dah lihnin hi a dai ti lai timi cu kan theih, ahohmanh nih kan theih lo caah minung zei dah nunnak a liam rih lai, hliam a tuarmi an um lai timi ahohmanh kan thei lo. Zei si poah thlacam bawm hna usih law Kawlram harnak tong kong he pehtlai in Russia tiah Taluk India te pawl nih an zuan hnawh cuahmah lio a si. Mah kong he pehtlai Donald Trump zong nih Donald Trump le UN zong UN zong nih kan bawm la an ti i Donald Trump nih hin a bawm te lai i Donald Trump bawmnak he Min Aung Hlaing kut ah ma phan te lai asilole NUG dah pehtlaihnak tuah te lai ti cu ka thei lo. Donald Trump zong nih Zei bantuk phu sinah dah pehtlaihnak tuah te lai i Min Aung Hlaing maw pehtlaihnak tuah te lai silole NUG lei kam timi cu ka thei lo nain bawm a tim timi tu kha mipi sinah ka van langhter khomi siseh law zei si poah thlacamtu bawm hna usih law dirkam cio hna usih timi kha chim ka van duh. E cun van pek chap ka duh rihmi cu atu hi AA le MDF Mara nih Mara ram ah mino le kum tling le tling lo he tlai ding ah rian an ṭuan cuahmah lio si i cheukhat cu Malaysia hna zam an timi an um i cheukhat cu MDF Mara le A kut tang rak hriamtlai duh loin zam a timi le a zam cangmi cu an um timi kha thawngpang kan theih. Mah thawngpang he Rakhine ram ah AA nih order a chuah hnu in Chinram ah order a chuak a chuak ve mi si. E Rakhine ram ah an tuahsernak vialte kha tu Chinram ah cang mi si i AA nih hin biatak te Chinram ah hin thazaang ṭhawnter a tim i ralkap leikam siseh hriamnam lei siseh thazaang biatak te ṭhawnter a tim timi a fiang ngaingai. Zei si poah ah mah kong he pehtlai in CC lei nih zeitindah an tawlrel te lai i kar a kan hlanpi te lai timi cu ahohmanh nih kan thei lo. Zei si poah ah Rakhine A cu Chin mipi ca cu an hnok ngai. Zeitluk sau dah Chinram chungah Rakhine A hi a um te lai timi cu ahohmanh nih fiang tein kan chim kho lo. Asinain a caan phak ahcun a inn ah kir a kir te ve te ko lai i kan Chinram cu a uk kho thai lai lo ti cu mipi sinah ka chim ngam ko. A ruang cu CC a rian a lim ahcun AA he zong a herh ning in cabuai cung siseh cabuai cung a duh lo si le a herh ning in kam hin karlak ah rian an ṭuan te ko lai. Kahdohnak cu a um ve te ko lai tin ka ruah. E tu lio ah Chinram cu thazaang ṭhawn ruang mipi kan lung kan lungre thei la seh law kan lung dong la seh tim zong kha chim ka van duh. Okay, tuzaan lei kan ruah khomi cu mah vial siseh law ka van dam pah lo e. Mipi sinah thil pakhat van chim ka duhmi a um. Atu ah kan ram ah ralkap chungin ralkap cheukhat phone tete a herh ngaimi tete an um hna. E, an min, an min te pawl kha cu ka van langhter lem lai lo i kan ralkap hna caah laksawng i phone chuah duhmi tete India thongkua hra man Kawlram tinghnih thum man tete kan ralkap hna laksawng chuah duhmi phone cawkpiak duhmi hna nan um ahcun ka phone ka page ah inbox ah ca rak kua tiang law pehtlaih khawh ka si. Kan ralkap cheukhat atu ah phone ngei lomi tete an an um hna. Phone a herh bak a ruang cu ralram ah um in si tikah chungkhar he pehtlaihnak siseh cu amah ralkap le ralkap pehtlaihnak tete zongah a herh tukmi si caah khan ram thumnak ummi nan si ah ram hnihnak ummi nan si ah Kawlram chungmi nan si ah kan ralkap hna ca tiin phone tete laksawng chuahmi chuah duhmi le cawkpiak duhmi nan um ahcun kuat khawh le cawkpiak khawh an si. An man fakmi si lo zongah an i caah cun i chawn khawhnak le Facebook ṭhut khawhnak si ahcun a za ko. Mah bantuk dawtnak tete, zawnruahnak tete nan ngeih ahcun The Chinland Information page inbox ah cakuat khawh ka si i pehtlaih khawh ka si peng timi zong kha tuzan ah donghnak bia chim ka van duh i tuzan kan ruah khawhmi cu mah vial kha siseh law thazaang tu a sau deuh kan ruah te hna lai. Kei ko ka khualtlawnnak ah ka dam pah ve lo caah khan a dong tiang caan pe mi dihlak cawnlawmnak tampi kan ngei. Share tu in kha nan hawile ca rak tuah piak ve hna u law nanmah nih thawngpang nan theih bantuk in thawngpang thei an duh ve caah khan share tu in tampi rak tuah piak hna u ti kha chimchih ka van duh. Okay, God bless you all. See you tomorrow.